akhirnya inilah dia air terjun yang keempat. Oke guys, air terjun yang keempat ada 3 aliran. Ini ciri khasnya. Oke, kita akan lanjut naik yang ke-5, 6 dan 7. Nantikan. Mungkin kalau ini aja airnya jernih dan juga cuman jarang ada airnya mengaliri batu ini. Guys, ini air terjun yang ke-5. Lihat yang ke-6 yang ada kayu, dan paling atas adalah yang ke-7. Kita akan naik yang ke-6 dan ke-7. Habis itu ya perjalanannya dari sini nih guys, dari sini pelan, nanti kita naik. Oke, ready? Guys, gue di sini air terjun yang ke-6. Ya, air terjun yang ke-6 lumayan capek deh angkatnya. Kuat, ini kita naik yang ke-7. Yang ke-7 nanti kita naik, tunggu. Dan yang terakhir, pertualangan kita hari ini. Bye. Kami sedang berjalan menuju turun. Ini guys, air terjunnya guys. Nampak dari kejauhan. Jalan yang terjal. Gue sekarang berada di puncak yang ke-7. Ada tuh di bawah ngeri, luar biasa. Suram. Gue naik kemari, perjalanan yang ekstrim. Sampai mau gagal, akhirnya gue berusaha keras sampai ke yang ke-7. Oke. Setelah perjalanan dengan tantangan yang luar biasa menakjubkan, gue sampai di air terjun ke-7. Air terjun ke-7 ini indahnya luar biasa. Bagaimana lagi indahnya di surga Allah nanti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai jumpa di perjalanan selanjutnya. Bye, gue go home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekspedisi